Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba sambor lang ding do henin kasngi palei ka khat pratare unailar arajar apoar ulapan pau shakilat pathai khubor hasilong press club ba unse khon yaki election house namban 1 kata hau arhajar apaulai naga seng Trinamool Congress naga khat sau penthor umkhra constituency bad ula ongru bahaka arpau tare unailar kabadai kasngi sajan on penskemi uba sambor lang ding do shaka seng Trinamool Congress banya khon yaka election ha kajekren bat kinong thok khubor uba sambor lang ulapen pau baha ka constituency na ka shispa kibabon kidei kibadung kumta ka jingkwa jong uban yeng na ka constituency kalong ban pen bha bat ban yaram ya ki jing e jong kite kibriu ki baha bha ka constituency Shushu ula ongru baki pat ba jong ka constituency ken ailem ka jingkershan yau kumu kertong jong ka TMC Knang bon la ban pensung thu baka e katong ba uwan hakani ka election. Jingtmu junga bangni kun election na po 14 kha punthor na po 14 punthor kha constituency. Tira dapi ketma ba macam scam ngoi pi ba dan sa decide on a political party 6 months before election. Tika makalong mentai kata timing la coincide sahi man mentai di benai August sini September Oktober November December Jan Feb dan sa take into benai. Te hakini ki sausan benar bingila ya kendong konsert dan konsensi kay bingila pasuk tu kalong ba hangte po konsensi jungi prapo nak sispa di ki longyeng ki ba kamdan na jinjar di ki longyeng ki bawan nak ki longyeng ki ba ki head of the family ki ba kamai ya ka longyeng jungi di beki ba belam sni bam demi te malai shoka bat bubun ni khamtam ni bet ki long me ki ut bahaya ke jukidor ki marba mardi ki ut bahaya jukidor ke gas ki ut bahaya ke jukidor yang serak sabon ini ki essentials bagi penangkaman kesni te habai de bakani upenta ni depi mau house nam arjar arpo ada mentah kabani denang bat ki penhun juga Meghalaya Joint Action Committee Commercial Vehicles begini penhap ka dor petrol te ngai iba nadu tukapor hi kadan baik ka Jumlin maksudnya nak kalian sang government bikin rak baik central excise duty junginiti essential commodities. Te ngasut hu bangin cuya keren tang apa madan media mengilai last time kami hapso te kadai ke poringi tu bikin download syakawe ke jeli. Senang bagi kita ki kya kison jungi ba inyo ban address apa asabli. Te the reason belai ba ngah ni kinti ngawan ru ngapa pensai pi wa number khoi parties ngala jet ngada dan ke keren hiru officially kan sarung no TMC All India Trinamool Congress lasisni te hani kentiru nga bu ajing kepat ke pesmaurit akhmat keburam ke bakraw yang pi ki constituency putan pra constituency ba dalam yawan hati kesni alam ke jingkesan inga mo ke kertong jong TMC bat ba ai khendiat I jaka po komisi mo jong pi banganyo konsultu ya kai katham bangai wan kanika election te boleh ngaji di TMC ru kadai bagi kita ki issues bang akwa banyak mentah ju kipat ba masuk ngamla bandan ki parties ke badan ka during MDA government ba masuk I dia ngah bandan ka option te pembangi long mentai principal option party kadai sta TMC te kon long la inga pangahap I banyak sta nomor ngah long very factual and very practical in my approach ke pentham constituency the demography of constituency it's a mixed population constituency ang kabaari kung baka mention hi pimenahi prapo na sispai di kita kilomyek te ngakwa ang pensari ki pa ani kentiba barokah I experience kita ka jidor ka marba mardi barkani kung baka matay yang pisa sini kadai jingra sa government ki central excise duty jung ki essential commodities te ngi ki pa mapimingi ki pa direct or indirectly we paying taxes ngisi ba khajna te ngali dia tengah di direct taxpayers naga business kebangi ngitri ngisi khajna sa sarkar dikipat ba bade ki beduk besuk jungir kisi khajna indirectly menta limba ka jingthi jungki yaki marba mardi pi menta ada pi thiet kendok jumploi maksudnya si senduk kendok jumploi dan being to increase of taxes pithiet ki brot sebenarnya pithiet ki toothpaste pithiet ki juti ki jang bar khoi long increase of taxes Dengan inaction menakan ni kita impose GST buat dia ki essential commodities, ke packaged milk, butter, paneer, batu rice, batu khap.
Di kema pitip i bo kami de staple food jumi film India. Business not east te kamtam ni mengi kasi ba mai tanah kajahi. Te ngasot ho ba gajin ki dor plat jumi ni kemar ba mardi ka sahi. Ikilong yeng di ba duk besok jumi te ban address kita ki problems ma ada di I personally feel ba ngala ban address kita ki problems hi ling ba ka TMC hi but officially kung mga pinsahi bagi sarong ka portrait si officially ngapat join ba kanunong political party kapat don ka any official like ba ada join ba political party it's just that mga OEP 6 months before election and decide the political party based on ki calculations based on ki reports ki bangin ayo ni ki social media team na jong nomor hapan ni keren yang ni buat ke TMC kadang tak impact mungkin ringan ada nak jong ke social media team jong then for the last 7 to 8 months ke media team ke jongi jong sam hamti we working on this the ke media team ke jongi ngi work ya kani tinggi nilap hiba kadikata hi jing shishahi ba firstly ke demography jong ke constituency ke ba ingi ben propagate ya ke regional party bar ke bokongsan hi pada kata hi ba kipat ba ki ut kita ki ba bengin address kita ki hi kat kum jing stu ke jongai kalau ba bengin hapan address naki nak party ke ber nak option nomor ba ber nak ruling mentang kami bikin ya keren baik itu pi nei ha jing alti ke jongan nei ngasiampun ki party semua ki ong ba ya kata hang ba si kata it's very open ni iru boni political parties ki ada stick lim pa iru ba kin sayo ka majority but bikin form government ndrei ngam sini kita political parties bikin keren semangat jidor ba mardi ndrei ngam motif jungi bingirong sa politics kamdei wan ong bangin ya kamay spa na politics ang kumingilite play itu bai ngina long very settled ka business ka jingrong jungi sa politics kamut ba ka baha jungi ng control kra constituency ngina sedang pam business jungi ngina sedang kasam hamti business jungi ngina di ngina biang ada nga perkali tangila di simen ngam kam su iru barong sa politics ngalakon ka to ngi kamay man kam jenmit mo man su ono ndrei di na do ka to bingi harap ki pa ba to ka lockdown kam tam he to ka bade bat ka to ga jing pun hap dor petrol ni hang to ya ka bakas sang government ka sira excellent excess duty akan ma to por ba kira san excellent excess duty jong product su pakyo dor kan gas ba kumpiang serat kini di bing pren kamit man kasi baki longyeng bedok besok ki sedja ki sedjenta ki mo ki pren kam gas pren kam yang serat te wat atu ko por biki ki driver taxi ru pakyo dor kan san ka petrol te haitui rally bang let lang buat i bingiran bentalang buat kita taxi drivers ni mention sepang tu jingra government ni kasih excess duty buat jingra state government ya ka value the tax kumengila sakhi bro iba tang asngi hadin mga adu press briefing honorable chief minister irul back ka tax te kata yang stu ke specialty jongai pasli ka danang ta te bangan suya keren pada maran padia kita nakapor ka malong te kan jena bahay nga bangan rong sa jili jong sanima sima wala na fi alat nga bangan dan po legislative assembly kita gidi nomor mga pa banikon amran kam e bandong bangan hadu ang dalong minister AP punjab nga kanong tang MLA ru dak tu ka mohor jong MLA nga ala ban address kita gidi sa ba